Аҟәа ареспублика ақалақьқәа зегьы иреиҳауп уааԥсыралеи аекономикатә лшарақәеи рыла. Араҟа имаҷым ахашәала аазышьҭуа анаплак дуқәа реиԥш амаҷқәагьы. Совокупный объём производства товаров, работ и услуг по всем отраслям экономики города Сухум составил 28 миллиардов 970 миллионов 745 тысяч рублей, что составляет 104,4% от запланированного объёма и на 17,2% превышает аналогичный показатель прошлого года. Совокупный объём прибыли за рассматриваемый период составил 3 миллиарда 225 миллионов 158 тысяч рублей, что составляет 166,8% от запланированного объёма и на 31% превышает аналогичный показатель прошлого года. Леон Кәарҷиа иазгәеиҭеит аҳҭнықалақь аҟны аус шыруа 8000-ҩык инарыцны, дара рахьтә аӡәаӡәала есымза ирызшәан 15 000 мааҭ инарыцны ауалафахәы. 2015 шықәса рзы ари ахыԥхьаӡара 13 000 ракәын иартәоз. Ақалақь аҿы аус руеит, ахашәала бзиагьы аарышьҭуеит абас еиԥш иҟоу анаплакқәа: Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи, ауараш ршырҭатә наплакы, Роснефть Премиум, Флагман, аминералтә ӡқәа рҭыжьырҭа наплакы, Аҟәафони Амобаили. Аизараҿы иҳәан Аҟәеи Урыстәыла ақалақьқәеи аимадара бзиа шрыбжьоу. Ақалақь анапхгара азҿлымҳара ҷыда азыҟарҵоит аҿар рҵарадырреи ргәабзиареи, маха-шьахала иӷәӷәаны рызҳареи реиҿкаара аус. Арҭ аусбарҭақәа русура азкын ҳақалақь иаланхо ауаажәлар ргәабзиареи рсоциалтә ҭагылазаашьеи ахылаԥшра аҭара, аҵарадырра ахаҭабзиара аизырҳара, аспорт зҽазызкуа адгылара рыҭара, ҳажәлар ргәамҵра маҷны ргәалаҟазаара шьҭызхуа аусхкқәа рымҩаԥгара. Людмила Адлеиба инарҭбаан дазааҭгылеит шықәсык иалагӡаны лара напхгара ззылуа ахырхарҭақәа рҟны еиҭакрақәас иҟоу ртәы. Иазгәалҭеит аҵареи агәабзиарахьчареи русбарҭақәа русзуҩцәа ианаамҭаз ауалафахәы шырзыршәоз. Аҟәа иӡбатәу апроблемақәа ируакуп акоммуналтә нхамҩа аҭагылазаашьа. Ари азҵаара иаци иахьеи ракәӡам ианцәырҵыз, имаҷымкәа аԥарагь ақәхарџьтәуп. В 2016 году проектом плана бюджета по коммунальному управлению на текущий ремонт, эксплуатацию и содержание, капитальные работы, приобретение спецтехники и оборудования составил 506 миллионов 825 тысяч рублей. Дмитри Аҳәба хәҭаа-хәҭаала дрылацәажәеит акоммуналтә усбарҭа иаҵанакуа анхамҩақәа русушьа шеиҿкааз атәы. Аҳҭнықалақь аҿы акыр иҵарны иқәгылоуп ауааԥсыра нхарҭала реиқәыршәара азҵаара. Анхарҭатә усбарҭа аиҳабы Сергеи Матасиан иҳәеит, 2016 шықәса рзы анхарҭақәа рзы 112-ҩык рарзаҳалқәа ишрыхәаԥшыз, дара рахь 92-ҩык нхарҭала еиқәыршәоуп. Ҳәарада, иҟоуп анхарҭатә усбарҭа иаҵанакуа азҵаарақәа рҟны иӡбатәу. Убас шакәугьы, ақалақь абиуџьет аҟынтә аҩнқәа хыбын, еиҭашьақәыргылан аӡымҩангагақәеи амҩадуқәеи. Ақалақь ԥсҭазаара иқәнаргылоу азҵаарақәа еицаҳаӡбоит адепутатцәеи ҳареи ҳаицҿакны, иҳәеит Адгәыр Ҳаразиа. Исҳәар сҭахуп, еиҳарак инеиз аҿар роуп, аҿар ҿыц, аҿыцшьа зыӷроу ауаа, сгәы иаанагоит, макьана ҳусушьа даара иманшәаланы ҳааиуеит. Администрациа ҟәшақәа зегьы дара изацәажәара зҭаху, зегьы дара ианырҭаху инеиуеит, еиҿцәажәоит, азеиԥш бызшәа рыԥшаауеит. Иара иазгәеиҭеит ақалақь ду аԥсҭазаара апроблемақәагьы маҷымкәа ишцәырнаго. Минуҭк шәазхәыцыр сҭахуп, абри аҩныҟақәа инеиуа, атрубақәа ламҵакәа, иара абри аӡы иара ахаҭа ахьааиуа мацара 800 километрак ыҟоуп. Аулицақәа 321 аулица ауп Аҟәа. Егьыс иара аулицақәа ирыҵанакуа, метрала иугозар, миллионки бжаки иреиҳаны квадратный метр ауп. Абарҭ зегьы иажәхьеит, ишыжәдыруа еиԥш, Аҟәа ақалақь абжакы измаххахьеит. Иҟоуп аулицақәа машьына ду уахьзымнеиуа. Адгәыр Ҳаразиа иҳәеит ақалақь аҿы ашәҟәы иҭагало аиуристтәи хаз-хаҭалатәи ахаҿрақәа зегьы иахәҭоу ашәахтә анырымшо шыҟоу, зны-зынла рхашәала ақьаад ишадмырбо. Арҭ азҵаарақәа рҭыԥ иқәҵахароуп сынтәа, иҳәеит аҳҭнықалақь ахада. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Кәасҭа Ԥарулуа, Аԥсуа телехәаԥшра.